cà wàngé. Zayò ang shv́r cè taq kèní yadø mvkú taq è kadø dvgø mvlv́n yà ngà ó. Chinghaú rì wa mvkú nà yè ó. Inìgø kadø inìgø Gvray kaq shvring we rvt nø nvgùn lúnshìe. Yakvt ngàí mvkúlv́m zàywà cègøm nø ya vshaq cø̀n kàngtǿ cø̀n ní má nò we zàywà cè íe, dèbvng dvngà wa we zàywà cè íe. Táì we gǿrv̀m dvcè nvgùn hwà lúshìlv́m wae. Shvngbe svng pàmvrá. Mvkún bøà we mvkún angshv́r rì gvzá shvlae møt pèlà gø màléò dø gvzá svtiqshì nø vjú røt tvlì bǿshà lvshà gvzá shvlacè. Mvkún bøà Gvray Jejú svng wàí ngàí mvkún lv́m nø Welega kø̀m yv́ng daqpaq we bø̀ng í dv̀ng wàe. Kup kàng maq mvcø̀n wa we. Zàywàcè íe agø̀m nø vlu dvbvng we svra dvrv̀m gø báe. Svra tvmù dvrv̀m gø. Wulaq kaq le bǿì we svra shaq nodí. Kàngtí nodí gø báe. Pàwaq bá ma wvng nø. Rvwàng dvmá í buk o. Mìn móng taq gvzá rø mvyǿng yà ngà we. Rø mvlún yà ngò. Gvzá wa dø nøt yà nø gvzá. Rølv́m gvzá dvkv́ngshì we we. Rø mvlúnshì. Í we yagaq. Wv́ngzà móng tuq daqshà kè. Wa Rvwàng dvmá í buk o. We rø lún ò yv́ng kí agø̀m mvkún. Kùm kàng maq vcø̀n wa we, zàywàcè, vrù lún yv̀ngà, yalòng nø, vyv́ng mø shaqré pèlà yò, svra John maq gø, shaq John maq rè bǿì we, shaq John maq gø bá yv̀ng. Shaqré pèlà í print wa ò nø, 2012 nøng taq wa dø pyat daq yv́ng kèní wa dø ngàí gø, rø lún ò, kopi yv́ng kí rø lún ò nø, awá ngaq mvcø̀n daq, awá kop kàng maq mvcø̀n nø yadø í rá í wa lòng, message, zí mvyǿng rvt nø, dø. Vrū vdu yà ngì we íe, tàí nø nònggùn dùn shvnvm wàí. Shvngbe svng pvmra, nvmlat kaq, Gvray Jejú svng za. dvbùng nò oqà wv̀nge o. Mvkún nvng shv́r wa we nø, mvma lvpat taq nø chvkvp gvmà mvkún dai. Iwe mvkún nvng shv́r, mvkún lú nò rvt nø gø oqà wv̀nge, vlíshì we rvt nø gvnà rò dvshì, agø mvkún cè nø, svra dvrvm Joshua í má nò we mvkún cè íe, svra dvrvm svng nø gvzà oqà wv̀nge. Yvtdashì wa we zàì wa cè íe. Shvngbe svng pv̀n rá, Gvray mvkón lv́ng dv̀m nø o, mvkón vrūshú pè, gvhvng shvrip ye o, angí rū yà ngà we, angí rū ò we, kàngpè á ò a wa we, zàywà cè taq kèní, Gvray, dvgùng shvrim yé. Mvrà í dv́ng shøq we ngà bv̀n mvrà tong jø̀m taq ngà vmvlì. Nøngmaq shvngbe dvbùrì dø gvray gø téwa dvbù nà íe, Zàywà angshv́r cèrì mvkú nì we taqkèní ó. Vrá zv̀n dvtut sùngmàng te mvdò taqkèní rá lv́n dvtàn we wà daqe. Angmaq mvdò svng wur pè shì nø tolv́m wàí. Shìe, zàrok wí o, kà svng kà gø. Mvzàzí lv́m wae. Rá svng dvtut, mènvng rá nvng taqkèní, Gvray kaq svng shvring shà we wa daqe. Nvng rá nvng kaq svng gø, wurpè shàì nà tolv́m wae. Shvngbe svng pv̀mrà. Dèní Gvray Jejú rvt nø pv̀mrà cè ó. Nvmrì nvng hømlú nì rvt nø gø kàngpè Jejú kaq svng shø̀n we nòe. Vrá nø ngàí mvkún dv́ng zàywà cè nø shóngshàì we svra pè mvkv̀m ngà dǿ rvt mì má nò we zàywà cè íe. Nøngmaq rvgaq tø̀m taq cúnshì we ang nø í dv́ngte taq. Nøngmaq dvpvt rvt nø ní rvm yaq rvm kø̀mzøp dø shèmá nàì we kø̀mzøp we Gvray Gvsvng kaq svng nøngmaq tiqnøng cè shvngbe dø shvri ngì dø tiqdvchá nøngmaq ò lvpat we nì høshaq nøngmaq cúnshàì we nì gà í dv́ngte taq kàngpè kaq svng noqí wa we noq ngø̀mlv́m íe wa we zàywà cè shø̀nlv́m íe. Vgv̀m kún cì nø Bashà góng shìwvt rvgaq tùm svng ó shìwvt dòng taq jam svng dèí rvgaq tùm svng kún kèní nø rvtø̀ nà màvl bøn mvdaq chv́ngshìlv́m nø bøn mvdaq lv́m yà kè ang Jejú rvt nø Èchv́ng bishà we ang nø rvgaq tø̀m svng ngà shóngshìe, chøng shóngshìe, ngà kv́me. Oqà wvnge wa we ang svng dvnuò we mvkún cèe. Vkàrá svng dvtut mè melody nvng mè svmì shvr taqkèní rá gvray kaq svng shvring daq we. Angní mvzè kaq svng nònggùn zí taq sorry. Tolv́m wae wur pè shàì. nvpcè, gvzà byòcè shø̀n bǿà. Zàywà mvnà we, zàywà shv́rcèrì kaq svng ruà we, zàywà rushú kaq svng vrá tiq kaq. Tiqkvt rá wur pè shø̀n mvsvng shø̀n lá wáy. Shvngbe svng pàmvrá. Ngàí nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ wa mvhøng zé shø̀n lv́m íe, vrū shú lò vshaq, kàngtǿ cø̀n taq ní vrū íe. Nøngmaq Rvwàng rì nø vzǿ laq mì we dvcì íshàe. Yadø̀m Zàywà cè nø, kagø kàyv́ng kàmv́ng tø̀ng we ínìgø vzǿ laq mì we dvcì íshà rvt nø dvshvt zit we gø íe, Zàywà cè gø íe. Yadø̀m Zàywà cè nø, shaqpè svní gàò má nò we mvkún cè íe, ang gàò wv́r gø vpè ayí nø nv̀mbø̀n gø zí yv́ng wàyó. Angí wa mvkún lò ni nø gvzà gø tá mvbyo dvshv́ng we, benzong í mvdò í gvzà byo we ang mvkún ni. Yo.